Hello, hello, အားလုံးမင်္ဂလာပါ. Hello, nan dam cio maw? Rak kai tuah u, Laikhal nih ka live, ka live cang tu. Ko nin thei maw? Oh, sorry. Rak kai tuah u, bia kan ruah hna lai maw? Ok, ka ka vun zoh tawn ta ka live mi kha zei dah lo nga timi kha. Ah, hello, hello, ah, lo ah. Rak kai tuah, bia kan i ruah tuah hna lai. Zei kong dah kan i ruah hna lai tuzan cu? Kai ka zoh lai mu. Hong kai le kai lo hong kai. Ko te hna ṭhat le ṭhat lo vun comment tuah. Chinram cu zeitindah kan dawt lai? Chinram dawt timi cu zei si? Ral tuk maw si, ral doh maw si lo ahcun amah le hmuhning phunphun cun Chin miphun hi Kawl Kawlrampi, Kawl miphun caah a ṭhahnemmi ṭhathnemnak ngeimi kan si timi pawl kha ka chim tuah lai. A manmi ca maw? Hoi ah ka vun ka um vun har i ruah lo pin ka vun kaimi si. Keimi kan vun hngak pah hna lah ka ngaimi nan kut rak thliar u law. Mi tampi dothlennak kong hi kan chim i pikpak in kan chim tawnmi pawl kha analyze analyze si loin kan chim ciami vialte chungah khan vai kan vun tuah ta lai. Summary tu in mu summary phun deuh tu khan kan vun chim ṭhan lai. Zeicahtiah cun tu hi dothlennak kong kan chim lonak caan a sau pah i mu. Vun kai tuah ka dawle hna pa nga nen si pahra hrawng tal cu vun si ulaw nuam hnga. I kan chim ahcun caan a pe khomi le ngai khomi ca cun nawlai pawl zong kha si ko lai ṭhahnem ko lai. Ka hin ka vun zoh ding ah hi panga pathum. Kan panga piah kan pathum lawng piah i Hi pakhatnak ah kan chim ko hna lai maw? Ka hin a ka zohmi hi pahnih lawng bak nan simi hi mak ngai ko. Ok, zei paoh siseh law, tuzaan i ka chim dingmi cu Chinmi nai hrawng zongah khan ka post mi tete mi zei dah si ti cun Vomkhuai ngalhriang cakei hei ti te hna kah ding si lo. Chinram kan dawt timi cu zeitindah kan dawt ding si, kan thingram ven ding si timi te hna kha ka chimmi zong ka post mi um. Kha kong kha kan vun ceih hna lai mi cun Chinmi pawl Kawlrampi ca zeitluk in dah ṭhahnemmi kan si timi tuanbia summary tlawmpal in maw ka chim ciami chungah ka rak nolh ṭhan lai. I tulio cu dothlen lio a si i zapi nih dothlennak kong kha chim cio rel cio a si i a phunphun in phaisa thawhnak a phunphun CCCB, AA, Min Aung Hlaing ti khan chim cio tuah cio i mah miphun luatnak le mah ram ṭhanchonak kha tuah cio a si. Kha pinah atu ah dothlennak zong vun sau. A cheu tampi hnulei in um. Hi karlak ah thil tampi ummi cu Kan thing, kan ram, kan saram, kan vawlei vialte zong kha Chinmi kan si ahcun kan dawt a hau. Cucu zeitindah kan dawt lai ti cu a fawinak in Chinram ah, Laitlang ah khua a sami ṭhangmi cu kan theih lai. Vun tuak ulaw kan hreitlung namte a har le har lo ṭhesnak ah sannak ah dawkaw lampawng thingkung te hna hreitlung in namtong in kan tuk dih kan ceh dih cu mu. Khati bantuk. Cun asiloah zulei pakhat te tlaih i thahnak ding i thingkung mah ti ti te hna kan hau cu. A phu ma phu lo, a herh ma herh lo timi tiang khi tuak a za. Kha pawl tete khi kan chim ahcun a tampi lai natein kha vialte kha pumpak vialte rian a si i i mah nakin a biapi deuh a fiang deuh dingmi cu aw Satan a si. Kha na rak zoh tawn thazaang na ka pek tawn i ka lawm. Mah nak a fiang deuhmi cu atu ah Chinram ah Hlanlio ah kan ngakchiat tein kan pupa chan in sakhi te, sazuk te, neng te cu saveh te mu fawinak kha cu tampi in kah. Hihi mi zeihmanh kan buai lo. Sihmanhsehlaw atu chan hna i sahrang te hna mu fawinak vomkhuai ngalhriang cakei te hna kan kah thah rih ahcun cucu a caan zong si ti lo i. a sining ding zong a si ti lo ti kha zapi zong nih kan ruah za. Cucu Chin cozah le Chin government Tictaw lei zong nih siseh ṭuanvo an nei ve. A taktak ti ahcun nga zong kan pawcawmnak ah kan tlaih lai, kan dawi lai, zawnlung kan cawi lai, sur kan cheh lai za. Bom puah hei ti, sipaih hei ti te hna mu. Khikhi a hleihluak si. Kanmah nih kan dawt ahcun an ṭhangcho lai, kanmah ca zong si lai. I ti ti ka ti tikah mu sakah le vei kong he tu US ah ka hawi le ramlak kalmi tam tuk an ka sawm lengmang. An ngaihchia lai ka hawi le ka ti hna nak si lo Laimi kan ṭingṭo tuk. Chinram zong ah tu te hna hi vom kah ngal te hna mu. A zia zawn khi zoh pah hau. Lai sakhi te hna zapi zaran kahmi ah khan cun a va poi tuk lo. Sahrang te hna cu a zoh tu in zoh, a zuah tu in zuah i a ven tu in ven i Titṭaw le cozah nih khan kham i ven ding si. Kan unau Mizo cu khi Phongpi tlang lei ma si ka sakah lo nak hmun ma tiang hmanh an hawl cu. Chim duhmi cu Kan ven caan khi a za cang. Cucu mi ca biathiam si lo. Sakah lo in mangṭam in kan thi bel lo. Sa kan kah lo khuapi hin ahcun saram sa ei bel lomi an tor. Sakah lo in an nung kho tuk. Laimi nih sa kan kah ruangah mangṭam in kan luat bel lo. A taktak ti cun pawcawmnak ca theng si lo. Chim duhmi cu a lio le a caan le mu hlan lio ahcun a si zong va si pah men lai sang ka an zuar. Atu chan te hna cun saka lo lamdang khi um ko. Kha tuak u. Hakha lei din si cun te le Hakha le Thantlang kar chalva hrawng in a khi Motorka lam he aa neihmi paoh cu tiva chung lung vialte an lak dih i zeidah um? A hnu cun nga umnak zong ti lo. Ka kha bantuk tete. Khakha Mizo lei ahcun YMCA an ti mu. Laitlang lei cu mino rian a si. Kha bantuk pawl kha cozah le tittaw le mino rian a si. Kham bak ding. Aw kha bantuk tete kha zapi nih kan theihthiam ngaingai a hau. Khati khan pei ramdang tampi zong US te hna zong an kham i tu tumawng cha cha um saram hna zong an tampi kah caan te khan kan ta ti kha ti khan. Kannih Laimi cu kan ṭingṭo tuk. A herh lo tiang tu ka biahram thawk ka chim bang khan Zulei pakhat te ruangah khin dakaw kan paiper kan i ṭhum i thingkung i tia pipi he tia milai pa pipi kan hau ko cu chim duhmi cu a phu ma kan baat mi zong hi zulei cu meh ca min men si la kan nunnak taktak zong si lo. Cucaah cun pakhatnak ah mipi nih kan lungput khi Chinram kan dawt tikah dothlennak kong lawlaw si a dang a vun chia ta usih. Kan ti, kan ram, kan vawlei, kan saram zong kha tuak chih a hau. Cucu zapi nih kan lungput kan thlenmi cungah khin aa hngat. Nangmah nih tuah lo dingah thil nauta le thil biapi an ruahmi cu hohmanh chim hau lo na hrial ko lai. Cucaah cun kan lungput khi kan moral khi remh a za. Atu ah Chinram te hna Vomkhuai te hna kan kahmi cu a phu ti lo cu. A kaptu ca le tuahtu ca cun a nuam ngaimi lai a lo lai nain mino le cozah le tittaw le mipi nih kha bantuk kha kan tuaktan i cozah zong nih khap ding si. A um lomi thil tu kha dawt i zuah i kan thingram hna zong kha titi nih ti ahcun thing kan hau lai lo ma ti si hlah. Rawlchuannak ah kan herhmi thing kan hau ko lai sihmanhsehlaw kan hreitlung kan namtong a har ma har lo ti ṭhetnak te pawl i kan tuahmi hei ti bantuk cun Laimi hi kan kan sepsei tuk cu. Lampi falawng tung le sambot te hna khi chai in kan cheih hreitlung in kan cheh aw kha bantuk tete US zong ah tlawmpal kan chim lai maw direct in kal cuahmah US zong ah Laimi tampi tu ka chim bang ka hawile tampi um sakap le vei ram lak chuah duhmi Khakha pawl kha ka soi duhmi hna si loin Laimi cu a hleiluang kan ṭingto tuk. US lei zongah inn pawng zuva nih a kan chilh lo. A taktak ti cun US in ahcun sa le vei te hna cu zeihmanh chim hau lo mi zei paoh nih ei si ei cawk lo si. Cu hmanh ahcun tiva nga zong nih a kan chilh lo. Tlaih lo ding nga zong an tlaih dih. Cheh lo ding nak sur zong an cheh dih. An hleivuak tuk. Sangka zong ah ei cawk lo tiang in an tlunpi. Aw kha bantuk tete kha nusal pasal kan si kan lungput khi. Sakah hna cu atu ka chim bang in ramdang ah an zuar hna ti ka sa tam tuk. A ching a caan khi rikhiah tein kum fate sakahnak kha an tuah i cozah zong nih private area zong an on i cucu kah cio si. Mah kha nuamhnak le feeling le veinak ah hman dingmi pawl kha an si. Sa zong awm tawk lawng kah hei ti te hna mu. Or duh cuai tuk, ṭinṭo tuk te hna kha kan chim duhmi si. A hlei in US kha cu Laimi kan zia tu kha kan thlau rih lo ka ti duhnak tu kha si. Laitlang ah Motor lam kam i lung vialte an lak i Ceukhin lan caah tiva nga umnak zong ṭha ti lo. Mah tikah ruahpi sur ahcun khua le ram zong fawi tein cim dih. Thing le lung nih a kan celh lo tikah dawt awk kan tu. Kha vialte kha kum caan a sau tikah cun zei dah lo ti cun zungput kan sak i a kam ah vampang kan chon i maw cucu vampang cun kan tuphat kan i hnawt kan i hnawt i hnu cun Zungput kan ṭhutmi kha a lang, a leng in a lang, a lang dih mah bantuk si. Mei zong eng lo tuk in kan duah tikah Hakha ram khi phong ah aa cang dih. Thantlang peng lei vei lei ahcun lo thlawh khan pawn i cawm ve caan lo ṭha tein an tuk an duah khakha aho nih dah a kham bel? Aho nih dah sakhi ka a zai ve kan zai lo kan kham lo chim duhmi cu Chin mipi kan lungput mu cucu ka siaherh caah ka chimmi si biathiam cu na thiam i ram na dawt i na ti ram ka dawt na ti cu ziah na chuahtak hei ti bantuk sa kah lo ahcun zeitindah zeidah kan ei lai sakhi kah lo ruangah Laimi mangṭam kan thi bel lo. Kan pawcawmnak ca a herhmi, meikau rawlchuannak lothlawhnak ca a herhmi thingram kan hman lai. Sihmanhsehlaw a herh lo tuk in a leihluak le sipuaizi in kan thingram kan hrawk lai lo timi kha ka chim duh. Cun ṭinṭo tuk le Phaisa kawlnak rumro in sa te hna kha kan hman ding so lamdang kan thim ahcun um ko timi kha mu mah te kha tlawmpal pakhatnak ah siseh law ram kan dawt timi khi lam tampi um. Anmah minung zong in, a vawlei zong in, a tiram zong in, a saram zong in kan zu, kan va, kan nga, kan saram, kan khua, kan ram, kan vawlei, kan thing, kan lung kha vialte kha kanmah nih kilventu khi a biapi. Cucu ram dawt pakhat a si ve. Cucu nangmah le nangmah zong naa dawt a si i hmailei nangmah le keimah ca zong a ṭha dingmi si. Cucu ka siaherhmi te si phundang i siava cu le thiam cu si lo mu. Cucaah cun ram dawt timi phun tampi um. Atu dothlennak zongah chimrel lei, thawhbur lei, pumpak raltuknak lei in a phunphun in khakha ral va tuk lawng zong kha a si lem lo. Kan thing kan ram, kan minung, kan family, kan zeizong vialte kha aa pehtlai dihmi si ko timi te kha mu. Laimi hi kan rak ṭingto tuk. Kan lungput hi kan i theih lo ah a pahnihnak mah hi pehpar in kan lungput khi fawi tein a ṭuh khu fawizaang te khuasak a duhmi kan si. Kha kan unau mizo khi zoh hna law bia an chim holh an rel kaa khat khat concert le zeimaw puai um zongah an holh te hna zeitluk in dah an ven i an dirpi mi mu. Cucu anmah nih an sunsak an ven caah an holh a nung cu. Kha aa tlai dih cu mu. Kannih Laimi cu kan holh le kan vei te hna zong Hakha pa khi Thantlang peng ah kum thum um cu Hakha holh philh dih ti bantuk mu. Hakha pa Falam nu an i um ahcun Hakha holh thiam ti lo hei ti phun mu. Kawl pawl he um ahcun Lai holh philh hei ti bantuk mu. Cucaah cun kan nunzia khi mi sin a fawi tein copy i thlen a fawi tukmi kan si. Kan nun khi a fek lo i mi nih copy awk an tlak lo. Mi nih tuahmi paoh tuah, hawi nih zonhmi paoh zonh, hawi chimmi paoh chim, social media zongah hawi nih tuahmi paoh fawi tein zonh i khen thih deng. Chuk an ti chuk ve, cho an ti cho ve. Mi nih an tuahmi paoh cu tuah ngam ve. Zeiruangah ti cun kan pal zong kan sungh zongah palhpitu hawi kan nei, sunghpitu hawi kan nei ti phun khin hawi tuahmi paoh tuah ngam ve mi, hawi timi paoh ti ngam ve mi ka ti khan copy in kan nun tikah khan Kan nun hrim kha mi nih copy awk um lo. Kan unau mi zoh zoh hna u, an holh te hna khi anmah nih dawkaw a ven rumro an ven cu. Fawi tein mi holh an holh duh lo cu. Kannih cu Mizoram ah kan kal si khawh chung Mizo pa he kan i ton ah Mizo holh in heh tiah kan holh. Kawl pa he kan i ton ah kan holh tu kha influence kan tuah hna dingmi kha Anmah ta tu kha chiat nih kanmah sining tu kha an thlak kanmah lila nih. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti cun kan khua kan ram kong zong ah mah kha si. Fawizaang tuk in mi sining le mi nunphung holh le sining le standard fawi tuk in kan i copy tikah kanmah kha hmunhma ngei lo le man sung lo le dirhmun ngei lo ah kan tla. Cucaah cun Mizo pawl an holh a nunnak, an sining a fehning te hna zong khi khi aa pehtlai dihmi si. Laimi cu fawi tuk in copy tuah ko vai ah next step nai ngai yi lei kan chim hlan mu pakhat te ka lung um tuk rih mi US ummi nih nan theih lai. Ram Australia hrawng zong si men lai Europe ram hrawng zong kha US ah zeimaw thi lonak chiat ni ah mu ruak hum ruak thlah ṭhutpi ah thil nak i hruk si. Cucu zapi nih i hruk si ruak thlah ah cun thil nak hruk lo um lo i thil nak kan i hruk tuk nak khin puai zawhmi kan lo. Thil nak pian puai lo. Kha tuak u a taktak cun ningzak si cu. Thil nak hruk pian puai lo. Laimi ruak thlah le thlan hmun kal cu. Zeicah? Cucu Mirang zung upadi zong ah chia lo, zeihmanh zong ah law zong um lo, nan zulh lai timi ca chuah zong pakhat um lo. Sihmanhsehlaw mi nih an tuahmi pakhat pahnih te copy vun tuah i vun i copy cio vun i copy cio i thil nak aa hruk lo lomi cu hawi em em lo kan tla. A taktak ti cun khoika phung le phai man zong um lo, upadi zong um lo, Mirang taktak zong nih an tuah timi si lo. Cucu khoika le khoika khin dik pahnih thum nih hruk kan i cawng kan i cawng i thil nak hruk lo paoh khan cun hawi em em lomi mi zebon lo mu mi hrut khet mi lo khakha lih si. Upadi zong um lo mi a zeihmanh um lo kanmah le kanmah kan i cawng i ruak hum khi ruak hum a lo ti lo. Thil nak hruk pian puai bak a lo. Ningzak zong si. A taktak ti cun thi lo chiat ni te hna cu thil nak cu sunlawihnak upatnak zong man khawh a si ko. Eh, a hmaan eh. Ah, mingkala song puai zong hruk khawh si. Sihmanhsehlaw kan nih Laimi zia cu thil nak hruk lo ah khan cun khakha cu mi bon lo ah chiah i zeicah zapi nih an hruk. Zapi tuahmi tuah lo paoh kha hawi em em lo. A taktak ti ahcun ngaihchiatpinak veinak te hna cun a thianghlimmi siaremmi kha i hruk ding si. Thil ṭha le vei in i ṭamh i style thohnak a si lo. Kei cu ka lungfak bak ma zawn hin. Thil na hruk men ah hin teh vei ah zeimaw chiatṭhat le thlan hmun kal ah ka family he kan buai zungzal ko. Hruk lo ka duh, hruk lo ahcun ka darling buai peng. Zeicah cucu zapi lungput si. Cucaah cun hihi vialte influence a kan tuahmi hi copy si. Pakhat le pakhat copy paste, copy paste, copy paste. A taktak cu ningzak bak si. A hun lio pede chuah. Khoika law ah dah um? Laitlang ah tak an um bel ma um bel hlah. Hrokhrol bak si a taktak cu ningzak bak si. Mi hmai hmanh khi ka ding si lo a taktak cun. Mirang pawl nih kan hal hna selaw kha Laimi hi mitin man nan thi lo tik le nan vei tik hin thil nak lawng man in i hruk thil nak hruk lawng ngah lo ma zeitin dah nan law na ma ti kan hal hna selaw zeitin dah kan i phisin. A taktak cun mi ngiak si bia lo na tein kan ruah za. Cun ka chim ngam kanmah chan ah cun a hmun zong hmun rih men lai nan kan fale chan a si ti le lo. Laimi kan thinlung vaivun a puan lo tuk. Mi tuahmi paoh i cawn i copy ma kha mi tuah lomi paoh tuah ahcun hruh le vei ah khan a si. Kan ruah za. US ummi nih kan theih bak lai ti ka zumh. Ruak thlah ruak huh kan thil nak a ṭhat ning sut phun necktie phun dengmang a lang dih cu kan i bih kan i ngia cang. Zei ti si sazawhnak in thil nak hruk pianpuai kha a lo deuh i khi ngaihchiatnak zong khi a lo ti lo. Hi bantuk caan ah hin a samatmi hruaitu nakin a ralṭhami hruaitu kan herh. Kan pastor te nih pei nih hrokfom cu kan hruaitu te nih nan ti lai. Sihmanhsehlaw pastor te cu mipi zapi duhning pawn a zul i a leih theih bu tein a kalmi a taktak ti cun hi bantuk caan ah mifim upa pawl nih kha thi lonak ah thilnak thengtheng a si kho na lo lo in mu zapi ca hin ahcun kei kannih pawl thil puan hin a sei un sa lomi tampi a chuak a vei lomi a ruat lomi ca cun a har ngai cu. Ṭhutpi caan ah, ruak zoh caan ah, thlan kal caan ah thilnak thengmang kha hruk hau i thilnak hruk tik zong ahcun a zei paoh kha a va tlamtling hoi ti lo i sut phun deuh le vei lawng ti kha si tikah video chung i minta min timi special mithman na kha vei pawl bak khi a lo cang. Jesuh min cu kan mitthlam kan sui khawh men lai. A taktak ti cun atu cun zapi nih thei lo ka chim ngam. Hi copy bak si ning thil si. Mirang hmanh in tuah lo taktak ti cun. Thih lonak ngaihchiatnak si. A thiangmi serem te hruk ding. Kan thih kan lo kan mitthli tlak lio ah kan seremmi thil hmanh i hruk kho ti loin a kan tuahtu lila cu kan nun a puan tuk. Kan i kawpi tuk. A taktak ti cun khi thil nak kan i hruk i kan i cawnmi tu khi ningzak tu si. Kei cu kha bantuk pawl kha ka dirpi duhmi si. Kha bantuk ah a chim ngammi, a dir ngammi, a ralṭhami hruaitu kan herh. A samatmi hruaitu nakin a ralṭhami hruaitu kan herh tuchan ahcun. Cucaah cun Laimi kan nun a pan tuk. Kan hruaitu tampi zong in kan holh kan ca kan nunphung dirpi zongah kanmah chung lawnglawng ah ralṭha in kan dirpi ngam. Leng ah kan chuahpi ngam lo. Kan nunphung kan sining kan culture a ṭha lomi cu kaltak i remh ding a si. Sihmanhsehlaw a ṭhami thil cu fek tein kan kalpi ding a si. Khoi zeitik ah dah thih lonak ah thil nak thangmang naa hruk lai timi Laitlang zong bel ṭung lo. A si khawh tawk in a nak deuh le vei deuh vaa hruk ahcun a chan zong nih va kalpi ti awk a ṭha. Atu USA hna cun lung ah atu thil rang he kal ning law mihrut ah an ka ruah lai. Hawi em em lo an ka ruah lai. Cu kal zong kal kho fawn lo. Thil rang hruk ding ah khan cun ka family kha pathum ah kan buai cang. Cucu zapi caah cun khakha thil ruang hmanh ah khan kal lo foi te cang. Thil ah khan a buai tuk cang cu ruak hum awk ṭhalo in thil nih a kan ṭemṭawn cang cu. Cucaah cun a vun valau mi mi tuahmi paoh kan inn hmaipa nih zawngṭah a cin i a tlai paoh ah khuapi tein cin i zuarnak zong um lo tiang te hna tuah phunmi lungput kha kaltak za ti kha kei cu ka dirpi bak mi si. Cun Laimi cu zeiti ka ti si lo. Atu cun atu kan chimmi pawl a ti sawsawh a si. Hawi veivei lo a timi tampi le kaa fiang tuk. Sihmanhsehlaw caan nih a lianpi te lai i hi bantuk ṭhutpinak i vei thil nak thengmang hruk lo phun te hna a rak duh lomi pawl hi caan i lianpi te la um te lo tikah cun ee kan ti te la kan fale cu Mirang hmanh nih khi ti khin an hmang lo. Mirang bak nih Laimi tluk in ṭhutpinak ah thilnak an i hruk lo. Annih cu party te hna an i hruk, boih laknak te hna, mingkla sawngpui te hna. Zeicah upatnak sunhlawihnak ah hman khawh a si thilnak cu. Sihmanhsehlaw kannih Laimi cu thi lonak ruak thla ni si ti bak ahcun thilnak kan i hruk ning hi ṭhim hmanh tla cu kan theih dih le ti tluk tiang bak in. Cucu thilnak hruk ahcun zei dah si cang? Tleumi le veimi aa thei dih cu zoh ah sa ṭhami le zei bantuk. Cucaah cun kan nun a put. Kei cu zeiti ka ti si lo. A duh a hrut cang i aa thiam tak ka ti ko ka lungput si. Ka lungput ka chim caah ka family zong kan buai hmasa bikmi cu mithi le ṭhitpinak i thil nak kaa hruk duh lo ruangah hmaisa bik ah kan nun kan buai zungzal. A caan ahcun ṭhitpinak ah zong ka lungtho bak lo. Zei ruangah? Kan nu nih cun zapi sining le hawi hoih ning le hawi kal ning kalpi kha a ka duh, hawi hruk ning hrukter kha a ka duh. Ka kal ning si lo. Hawi kan ngaihchiat i ngaih va chiatpi va ṭhutpi saram te ngaihchiat dingmi kha ngaih zong chia kho ti lo, sia zong rem kho ti lo in thil nak a rem deuhmi kan i hruk kan thil nak kan i hruk cio thil nak men ahcun tu bantuk hi si kho ti lo suit phun deuh le vei phun deuh kha style phun deuh kha a si tikah keden zong kha vun si tik cu zeidah lo movies pawl nanganchia movies pawl an i zaih i mithman te pawl vei mi kha lo cang kha tikah cun zei si thil nak hruk pian puai ha aa dannak pakhat nan ti lo khan cun zei si nu pawl kha an i zoh cang cu Wo ngiak bia lo nin ti lai nan mu. Mei hi a taktak cun kan pastor te zong nih an kan cak pah ding. Sihmanhsehlaw anmah tu nih an zul. Kei cu a ralṭha mi hruaitu ka duh hna. Mah bantuk ah hin ralṭha tein a chim ngam. Khoika kan culture dah nan hmuh? Chinmi culture, Chinmi law khoika nan hmuh? Mirang law tah a theimi nih cun comment rak ka pe u. Theih ka duh ngai. Mirang nih mithi nung tikah thil nak nan i hruk lai i aa hruk lomi buan nan si lai tiah Khrihfabu law ah um ma? Tunu kum hra hi bantuk hi Laimi nih Mirang ze kan i cawn thluahmah cang vun kal tak u law ka chim hi okay nan ti te lai. Atu cu nan ti kho fawn lai lo ka theih tuk. Sihmanhsehlaw copy si. Mi nun hi completely 100% copy mi nun cu amah nun a fek fawn lomi si. Mi lam a lam lai, mi tluk a tu zungzal dingmi. Evangelist pa nih holh thei loin khuang a tum lai i a tum chung paoh a lam i a ṭin ah an pa he aa simi pawl an si. Kei cu ka ti ko. Ṭhutnak zongah thihpinak zongah a si khawh ahcun kan thil nak hruk zong hi kan hruaitu te nih ṭha tein research kan tuah hau. Hi zei miphun nih dah an hman, zei ruangah khoika dah timi khi kan ruah a za. Chim duhmi cu kan nunpi hi Laimi level in ka chim mu ve a fawinak in Hakha holh hmangmi nih zapi nih khan kan hman bik la ti ka ruah i Chin kan ti zong ah hin a kau tuk ve i Chinmi vialte kan va sim a si lo dik mu keimah ka theih khawh tawk ahcun kan thil nak hruk dan Social media, social lei si zong hawi tuahmi paoh kan hei tuah dan kanmah nun ah khin new idea te hna kan neih lomi mu kan zumhnak, kan lungput, kan hmuhning ai feh lo ning khi mah ca hin kan holh zong atu ah a diar tuk. Kawkal te hna zong vei zongah Hakha holh Hakha ca a diar tuk sihmanhsehlaw kanmah hrimhrim nih khin Mizo pa he kan i ton a si khawh chung kan holh kan kaltak i Mizo holh. Falam pa he kan i tong. Ya Hakha holh in ka chawnh lai a theih lo ahcun a theih lo hnu ah Falam holh ka thiam ahcun Falam holh zong ka chawnh ko ding. Hakha holh a thiam tukmi ko kha Falam he kan i ton cun Falam holh kan ei cang si ziang sim na tuah lai ding he ti hrawng. Mizo pa he kan i ton ah Mizo holh rumro in Hakha holh a thei ko ding mi zong kha ka pu dam ṭha em hi ti hrawng. A taktak ti cun kanmah kan holh tu kha aa copy kho tu nih a copy ding khi. Khi ti khin kanmah ah khin a fekmi nun kan neih ahcun mi zong kan influence khawh hna lai cu. Cucaah cun kei cu ka kalpimi cu zeitik hmanh hawi lawh kaa tim lo. Hawi lawh cu ngei kan si ko. Na zumhnak, na tuahsernak hawi na lawh ahcun zaran si peng lai. Cucaah cun kan pa Hrang Nawl nih a chimmi kua bikmi cu zeitik hmanh hawi lo hlah. Mino pawl sin a chimmi cu CACC lio Hakha zei mino dah si mah lio bia a chimmi ca ka relmi si mu. Mino pawl zeitik hmanh hawi va lo hlah u law ti. Kei hoi na i ka nu le ka pa duh ning in hawi cu rak lo ning law atu ah nan hmaika hi bantuk biachim kho ding ka si lai lo ti. Zeicah ti cun ka nu le ka pa nih hawi lo an rak timi kha cu hawi sinah pheikalh hna va tut mu, zuva hna va chuahpi i vei hawi tuahmi paoh va tuah mu fawinak in mawngkhawng hna va nenh lo hna va vah mi le vei kha ka nu le ka pa nih an duh i kha bantuk tuah si ka nu le ka pa nih an ka lawmh te. A chim duhmi cu sihmanhsehlaw ka nu le ka pa nih an duhmi hawi kha cu rak lo ning law atu nan hmuhmi MP Hrang Nawl ka si lai lo ti. Cucaah cun Hrang Nawl cu a hngakchiat tein hawi nih pheikalh le zu le va an ven lio ah A duhmi, a ruahmi, a relmi a dang cu. Vawleicung minthang paoh va zoh hna u. Hawi tuahmi tuah, hawi tuahmi paoh tuahmi si. Anmah nih an tuahmi tu kha hawi nih an tuah. Kha bantuk pawl kha kei cu ka uar phun si. Hawi cu kan tluk lai lo ai sihmanhsehlaw hawi tuahmi paoh ka seih un sa lo tuk. Ka ruahmi bak ka tuah. Nangmah nih zati na ruahmi kha mi thluak in man na nun lai. Hawi na lo ahcun mei kan si peng ko lai. Ka chim duhmi cu kha bantuk lungput kha ka cu ka seih un sa bak mi si. Na cucun voi ah kan kal cang hna mu. Chinram tuanbia kong nan comment te ka vun zoh ta la. Ei ka bia cu a hram thawk tein si. Dothlennak ka chim zongah zapi caah a kha zungzal lai. Ei duhmi caah an i tar a um lai. A thawtnak kha um ve. Cu si. Bia thiam va tlum le vei kha kaa tim lo. Mi lungton zong bia chim kaa tim lo. Ka zumhnak ah na zumhnak ah kal. Kha khan nangmah nih lam thar ṭha tein na cawi lam na si le nangmah nih lam na ngeih cun zultu cun um te ko lai. Mi cawhmi lam poah a zulmi na si cun no lei na si rih cu hruaitu na si kho lo. Cu si ko. Chan khat na nung Bawipa nih Pathian nih nunnak caan ṭha an pek. Na si tawk in zumhnak ngeih cucu na zumhnak cu fek tein dirpi. Ka biahram tawk ka chim cang. Kan thing, kan ram, kan saram zong hi ram dawt ahcun aa tel chih ding si. Kha vialte kha kan ngakchit lio, kan lungfim lo, kan ukum pa le na zong lungfim lo. Kan sawksammi vialte kha atu ahcun mifim tampi le mino tampi nih cozah nih titṭaw nih ṭha tein runven i mipi nih dirkamh ding si. Hakha Thantlang Chalva i motor lam ah a neihmi lung vialte kan rak chuah dih kan rak zuar dih tikah chalva nga pakhat hmanh um kho ti lo. Aho nih dah tuah? Kanmah nih tuah. Khakha tuah loin mangṭam kan thi lai lo cu. Kha vialte kha kan rak hmu kho lo. Herh lo tuah kan saṭil thlakhat nih nunnak ca ding ah mei kan duah i Hakha ram vialte phong ah a cang. Hi vialte fak pin action la lak a za. Kha vialte kha ram dawt ah aa telmi si. Lungfim caan a za. Lai puansen zong i eih deuh ding ti ko. A dik mi si cu. Ka zawn te men comment e van van dawt lian hluan ci a si cu thi lo nak te nai te thil na hruk lo ci mi fut phun hoi em em lo phun a thluak a bon ti lo mi khi khet mi ti lo mi an in ruah hna cun zeihmanh poi hlah. Kha pawl an ruatmi hna kha hawi phak phan lomi an si. A taktak te cun kan ruah taktak ti cun kan ning tu zah ding si. Khoika dah US na phan lai i ruak na humh tikah thil nak naa hruk lo cun pelek nih nin tlaih lai timi le chas phungphai ah tah um ma? Aho nih dah ti? Mirang hmanh ruak an hum i thil nak an khua a tuk cu. A khoika ngai ngai khin khoika dah a ra timi zong a zeiti le zeiti ti kan i copy lo lai a chuak ko. Kei cu vei ah fim cu si lo. Ka ruah ning ka chim. A duhmi nih lungthiang tein doh khawh ka si. Ka zumhmi kha ka chim. Ka pom ning ka chim. Ka ruah ning le ka sining taktak zong a si fawn ka chimmi kha. Kei han sawng phun nih vei maw biathiam in mi nih uar ding ka chim lo. Ka sining taktak si. Ruangkhum le vei ah Dali ke hmai si bik in buai zungzal. Zei ruangah thil nak kha hruk hau. Thil nak hruk ahcun sut phun deuh vei kha hau cang. Mah tik cun zei lo ruakhum lo ti lo cu. Sazawh lo cang cu. Kai nih a thiang lo cu. Ah, nan comment ka rel lai vei ah mu. Tuanbia kan chim hna donghnak bik ah thusan tuk mi mu kan. Um, Na neih ko ahcun i hruk ve hme aw maw? Thil man fak a si a nak mi si lo mi i cawk khawh a si ko cu aw. Thangthang kei cu ve mu mi hi ka zumhnak ka hmuh ning si. Caan nih kalpi te lai aa thleng te lai. Mati ning hin kan kal lai lo ti ka chim ngam. Zeiruangah Laimi kan nun kan i kawpi tuk. Ram tampi phanmi kan si. Ram thumnak te kan ti. Laitlang in Delhi in ma Thailand ma Malaysia ma Guam in ma US phanmi cio kan si dih caah Laimi kan nun zoh tuak ve nanmah pumpak zong tuak u. Kawpi bak in a kal i hawi tuahmi paoh tuah lo cun hawi zawngzawng lo hawi em lo in aa ruatmi kan si i hawi tuahmi paoh tuah kha aa zuam zungzalmi kan si. A ṭhatnak tampi nain a herh lomi thil tampi um. Khakha nih khan kan pumpak sining ṭemṭawn dihlak in le A va herh ti lomi kan nunphung le culture phun tiang lut dih tiang i kan tuahmi khi khi nih khin miphun vaivuan kan sinak langhter bak. A ralṭha min in chim te lai, a caan nih kalpi te lai i atu kan ruah ning a si bak te lai lo. Aw, mah lio hlan lio i Laimi nih thih lo um tik paoh ah thil nak aa hruk lomi pakhat men um lo i minung pakhat nih aa hruk hrual ah Mihrut ah kan ruah amah zong aa phung dih i kha pawl thil vialte kha timi khi tuanbia an cang te lai. Ka chim ngam. Kanmah chan chungah hmenh ah hin a si kho mi. Zeiruangah Laimi nih US ah kum hra kum 20 kan um i Mirang nawl tampi kan cawn cang. Kan cawn khawh thluahmah lai i Mirang hmanh nih an rak tuah ti lomi thi lo i thil nak thengmang hruk dih ei ti bantuk te hna kha kan ningzak tuk te lai. Nawlngaih zong hi Pathian duhmi si ve cu ni ti cu thil nak i hruk u ti cu upadi ah um ahcun vun ka chim u law paoh mah khoi ka dah um Khrihfabu bylaw ta timi kha na vun langhter chih hau hnga cu mu thongthang. Thantlak ni hna i a sen bantuk Laitlang ah thi lonak ah thil na kaa hruk bal lo. Ka thei ve lo kha kong tu khan cu mu US a si caah US nih an tuah dih i anmah American cozah le American minung man in tuah i kan zulh ve cun ṭha. Sihmanhsehlaw Laitlang zong ah a va si tuk ti lo tuchan ahcun a va si cang ve lai cu mu kawpi kha rang tuk i. Kha mah vial si seh kan zumh ning si cu donghnak mu. Nangazi Laimi hi Kawlrampi caah a biapi tukmi Kawlrampi hmenh a chanhmi kan si. Kha kong kha voi tampi ka chim. Hi tu ka bia donghnak si lai i ramkhel tuanbia a biapi bikmi ka chim lai. Atu ka chimmi voi tampi a pik le pak le bultan cun tampi ka chim i kan mifim tampi pastor te Reverend Dr. Nangai Tama zong nih tling deuh an chimmi zong tampi um lai natein bultan vui tampi ka chimmi chung tete kha ka vun chim lai. Pakhatnak ah ka chim lengmangmi pawl tu kha ka chim lai. Chinmi hi zeiti poah ah Kawlrampi chungah dothlennak he pehtlai in Kawlrampi caah ṭhathnemnak a ngeimi kan si. Cucu Kawlram zong a rak chanh khomi tiangin ralkap zong a ṭhawngmi kan si. Thongkha zakua li kua ah Karen nih Innsing an ting hnik zongah First Chin Rifle, Second Chin Rifle timi nih Innsingpi an rak khamh. Kan pale nih an chimnak cun mah tonglung zong an khamh rih ti si. Minchian le Mithila la le Mandalay mah tonglung zong an khamh i Innsing zong an khamh ti tiang si. I Dutiya kaba sitlan thongkhat zakua 40 ling ah ka hrawng hi vawlei ral he Japan ral he Mirang ral he vei he a si tikah hi chungah hin Chin ralkap hi Dutiya kaba sit ah ramdang kalmi tor an rak tam tuk. Cun Kawlram chungah Kachin le Karen le Chin le Shan mihi pali hi a dang tein rak ukmi kan si. Kawlrampi ne pasarih time pasarih an timi vialte lakah Chin Hill Regulation, Chin a thu data le Kachin State le Federation State le Karenni Indirect British Rule phu li hi a dang tein ukmi kan si. A hlei tein ukmi kan si. Sihmanhsehlaw Mahi chungah hin zeiruang ah dah ka bia vun sau deuh lai mu, a dang te ukmi chungah hin Chin myone ka vun chim ta lai. Hi chung hin zeiruang ah dah Mizo le Chin te hna, khuachak le khuathlang te hna kan i ṭhen ti cun Mirang nih a rak kan uk lio ah hin a zapi tein phone in an kan zoh i amah le phu phu group group in an kan ṭhen i cuticun an kan uk hmunkhat pi ah Naga zong an i tel. Mizo zong kanmah khuachak zong. Sihmanhsehlaw kha lio kha cu British nih Kawl he India he a rak uk caah khan fonh in a rak uk caah khan kha chungah khan Myone-su fonh in Mirang nih miphun pakhat ukmi kan si. Sihmanhsehlaw 1937 ah India kha Kawlram he an i ṭhen i chuak i British in amah dang tein a um cang independent a ngah tikah India ram i a va chiahmi Mizo pawl khi khi tikhin kan va ṭhen beh. I atu i Tahan pawl khi an tang i a cheu cu Tahan Mizo Kawlram i a ummi kan unau Mizo pawl khi 1960 hrawng Mizo mautam a tlun i a rak zammi zong an um leng ah cucu British India in 1937 ah India a dang te chuah tikah India le Kawlram kha aa ṭhen caah khan Mizo le Chin zong kha aa ṭhenmi a si. A taktak ti cun Chin lungchuak timi Chin lungsang in a rak rami Tibet ram in a rak rami kan si ti kha si kaw ka chim duhmi cu khati khan kan i ṭhennak ah zong hi chungah atu i kan nih Kawlram chung ummi Chin mi hi tu lio ah hin Mi hlan lio hrimhrim hin Kawlram chungah ṭayin pahnih fa Chin Rifle Second Chin Rifle a ṭhawng taktak mi an si. Vawlei cung training hmanh ah a tlinhmi vawlei cung pumpuluk training a sit a hnimi an rak si. A fawinak in Kawlram Japan ral lio chim ahcun Yebo tang ceih nak in a sang deuhmi an si. Kha level an si kha tikah Kawlram pi zong a rak chanh khomi Hrang Ṭhio kong ka chim cangmi um. Fat Chin Rifle hruaitu Hrang Ṭhio A hnu ah Vankulh te hna cun Lian Cin Thang te hna ka kha First Chin Rifle Second Chin Rifle lio ta kan pale nih an chimnak cun mah tong zong an kham rih ti si. Hi kong he pehtlai in Karen nih Rangoon pi a vun lak nik lio Chin mi nih an rak khamh hna zong hin tuanbia phun nih um. A cheu nih kan pale nih an chimnak ahcun Karen pawl zong an palh ve i chimh an rak ngai lo anmah le anmah an i lung tuk ti kha si. Cun Karen pawl nih khin atu tiang zong khakha tuanbia ṭhaṭhi theih loin Chinmi cungah an i cen lo. Khatiang kha rak si hi chungah hin zeidah um rih ti cun Korkha ṭat an um. Kawlram ca ṭhahnem taktakmi Korkha ṭat. Mi Korkha ṭat hi atu ah Kachin ram ah an um rih. Kachin miphun tiang ah khin atu ah khin telh ding dawhdang phun khin um cang. Mah cucu Korkha ṭat cu Chin tiang hmanh ah a va phanmi a ṭhawng taktak mi si. Chindit timi cu Chiandeih zuk kha an lak atu ramdang khuazei dah um kha. Hlan lio i British chan lio ralkap phu ṭhawng ngeimi cu Chinmi kan i tel phu hnih. Mah cun Burma Rifle Kachin ti khan an mi uknak zongah Federation State Kachin, Chin Regulation le Karenni hihi a dang tein ukmi kan si. Sihmanhsehlaw Chinmi cu cozah cung le mipi cungah hruk uktu hruaitu cungah kan lung a thiang. Hnahnawh buaibai le vei kan duh lo caah biatam kan duh lo caah a fawinak in Aung San hruainak in Pinlung ah Pinlung sa cheu ah kan pale hna hna an va tlakmi khi si. Zeidah chim ka duh ti ahcun Chinmi hi atu zong hin dothlennak kan tuah hin zapi nih kan theih dingmi cu zeitik hmanh ah Kawl zong nih lak belmi kan si lo. Rakhine zong nih lak belmi kan si lo. Mi zeihmanh uk belmi kan si lo. Mirang nih kan ram ah a rak lut i a kan tuk i a rak kan tuk i kan doh ve thongkhat zariat kuaruk ah Chin Hill Regulation si. Hi ah hin mi pai la law Mirang nih lak khawh rih. A lak khawh lo ca thongkhat zakua kum nga ah cu hnu kum kua hrawng a rauh hnu ah Palewa khi Rakhan Kai Hmeng Data hrawn in an tuk mi si. Cu ruangah Rakhan Kai Hmeng Data ti si. Cu kum zakhat hnu ah no cu kum zakhat hnu lawnglawng ah khin Mirang nih Kawl kha a tuk. Hi hlan ah Kawl nih Rakhine kha a tuk. Kawl nih Rakhine kha a tuk i a lak i Cucu Kawl nih Rakhine nih tuk a lakmi cu Mirang nih Kawl kha a tuk tikah Rakhine ram zong kha Kawl nih Mirang a pek. Cucaah cun Chinram hi aho ta hmanh si bal lo. Mirang nih a rak kan uk i a dang tein a rak kan pen i thongkhat zakua thongkhat zariat kuaruk ah Chin Hill Regulation a ngah cangmi amah tein Chin Special Division Chin Hill Regulation in a ṭhu diami Chin At upadi zong a ngeimi kan si. Zeitik hmanh ah Rakhine ukmi zong kan si bal lo. Zakhan ram zong um bal lo. Kawl nih ukmi penmi miphun dang nih chuh penmi kan si bal lo. Kan unau Mizo hna he kan i ṭhencheu ning zong atu ka chim bantukin thongkhat zakua thum sarih ah British India le Burma kha aa ṭhen caah fawinak India kha dang tein an chuah khawh caah India ram i ummi Chin mi Mizo pawl khi India ram ah an um i annih kha tuante uknak ṭhat caah a si. Cucaah cun anmah zong nih an kan nek hlei ding zong um lo i common land kut ah zei an ti hlei ding zong kha um lo. Khikhi Kawlram pennak le India pennak in aa ṭhenmi si. Atu zong ah CCCB zong ah tampi kan buai ti ding si lo. A taktak ti cun hmunkhat te tu kan ṭan ding si. Hlan lio i Kawlram chung hmanh ah Kawlrampi a khamh khomi vawlei cung ralpi raltuknak hmanh duty a ka ba sit min a kal i ramdang ah Ṭha te i training a kai i ramdang ah minung tampi duty a ka ba sit tiang hmanh aa telmi Chinmi kan si. Kan ṭan ahcun teinak kan hmuh lai. Zeidah chim ka duh? A ṭhawngmi raltuk zongah tuanbia a ngeimi, Kawlrampi caah ṭhathnemnak a ngeimi kan si. Zeitik min ah miphun dang nih tukmi, lakmi, ukmi, penmi, Rakhine te Kawl te nih ukmi penmi kan si lo. Cucaah cun kan umnak cio in Kawl pawl zong nih kan cungah hmaihngalnak teinak ding kha pakhat hmanh um lo. Kanmah tu hi Kawl miphun ca zongah ṭhahnemnak a ngeimi, ahohmanh a va buai hna lomi miphun, man ngeimi miphun kan si khi kanmah tein kan i theih kan tuanbia khi kan theih hau timi kha tuzaan caan ah chim ka duh. Cucu Kaa manh tikah Kawl holh zong in ka channel ah tampi chim te kaa timhmi si. Zeiruangah tuanbia mino tampi nih kan theih lo tikah atu ah ka chim cangmi Korkha ṭat te hna khi Japan ral lio ah khi Hakha te hna tiang zong an phan cu. Kawlrampi ca ṭhahnemmi an si. Zeitik hmanh ah Rakhine te hna hi Kawl ca zong a ṭhahnem bal lomi Kawl he a buai zungzalmi si. Thongkhat zasarih sawmriat kum li ah Rakhine siangpahrang cu Bama Kungbawng Minset nih Ming Sang Wun cu a lak i a tukmi si. Cu dih hnu Kawl an ra i Rakhine ram cu Mirang an ra i Kawl nih Rakhine ram a lakmi cu Mirang a pek. Cucu Yantapu sa ceuh tiah an auhmi si. Kha pawl kha pekpar in voi tampi ka chim. Palewa kong zong voi tampi ka chim. Ka chim duhmi cu hi si. Kha bantuk tete kha Mirang nih thongkhat zariat 26 ah Kawl he a tuk i a lak. Cucu dih hnu thongkhat zak thongkhat zariat kuaruk ah khin dawkaw kum zakhat luklak dawk a si cu. Mirang nih Kawl te Rakhine te a lak hna hnu kum zakhat hnu lawnglawng khin dawk Laimi cu Mirang nih kan um pin cu. Cu men ahcun zei ruang dah Pinlung sa cheu ah ti cun Kawl nih a kan tuk an pin bia si lo. Eh, zapi he khuasak cu ṭha ko lai te mi kan zumh ruangah khin a taktak ti cun a luat ciami hohmanh nih uk lomi pen lomi Rakhine te Kawl te Mirang nih kum za luklak a uk hna a pen hna hnu lawnglawng ah Mirang nih kan tong khawhmi si ka kha ka chim duhmi si main point cu cucaah cun tuanbia kan theih a hau. Atu biapimi cu kanmah le kanmah tu hi buai ti lo kha a biapimi si. Amah belte mi hi kan buainak hi chimrelnak le ceihmainak a sinpit lo ahcun thil pakhat khat cu tuah kha a hau dingmi tu kha a si. Cucaah cun ṭawngpai le miopai zong kan buai ding si lo. Mizo le Chin zong sihmanhsehlaw Mizo pawl hi annih India ram ah an ce tuan tiah independent nga an cangkang deuh tikah anmah zong an kan nek awk pakhat him lo. Kan ram a ṭhat ve tikah cun ramsar khotu ding mifim samat military ti khotu ding zong tampi kan nei ve ko. Cucaah cun i nek ding a biapi mi cu ka biahram thawk ka chim bantukin miphun lianngan vemi, a ṭhawng vemi, Kawlrampi zong a khamh kho vemi, tuanbia ṭha, tuanbia dawh a ngeimi miphun kan si. Kanmah tu nih kan lungput khi mi nih copy awk tlak, fuhpanh awk tlak, mi aa copy mi si lo mi nih kan sining copy awk tlakmi lungput kan neih kha a biapi. Kan thing kan ram kan dawt hna ning, kan khua kan ram, kan ram kan miphun kan dawtnak hi lam tampi in langhter khawh tu kha a biapi mi si. Mi tuah mi paoh tuah, mi nun mi holh mi zia copy chommi a nung dingmi miphun kan si lo timi kha tuzaan ah ka chim duhmi si. Miphun liannganmi kan si. Pathian thimmi kan si. Piu te, Mun te, Rakhine te, Kawl nih ei dih hna zeitik dah Kawl nih a kan tuk, a kan la bal lo. Mi zei miphun man nih an kan tuk an kan la, an kan do bal lo. Sihmanhsehlaw Kawlrampi hmanh a khap khotu miphun kan si. Dutia ka ba sit hmanh ah aa tel khomi miphun kan si. A lianngan taktakmi kan si. Sihmanhsehlaw kan i palhmi tampi um. Cucu zei ruang dah kan i palh? Ram hruaitu le uktu hna Fawi tuk in zumh sualnak, atu bantuk i ka chimmi mi nun i kawpinak le fawite i mi zulh khawhnak lungput kan neih ruangah Kawl lila tu kha kan ṭanh kan dirkamh i kan khamh hna. Sihmanhsehlaw Kawl nih zeidah an kan pek? Zeihmanh kan pe lo. Atu ah Rakhine lila tu, AA lila tu kan ṭanh i kan zulh hna tha kan pek hna. A hnu zeidah chuak te lai? Kanmah hrawktu in chuak te lai. Cucaah cun kha bantuk khan mi nih influence tuah khawhmi, uk khawhmi, hruai khawhmi si loin mi a hruai khotu, mi nih zulhmi, mi uk khotu, influence tuah khotu si kha a biapimi kan si. Zan hi Rawlopi sipa leng ah ka chim duhmi ka hak kau deuh mu theithiam a theih awk a vun har deuh ma. Caan caan ahcun mifim pawl tampi ka vun ngeih ah khin Laimi kan sining hi an rak thei ngai natein kan pale tampi nih mi nun an i kawpimi tam tuk. Anmah hrimhrim nih kan nunphung kan sining kan ziaza zong ralṭha tein an rak terpi ngam lo. Cucaah cun a samatmi fimmi nakin tulio cun a ralṭhami hruaitu kan rak herh. Hlanlio Mirang ral zong a rak dohmi hi kan pale miralṭha an si. An hriamnam rak ṭha rih lo, zeihmanh thiam rih lo sihmanhsehlaw vawleicung level in ralkap ṭha an i chuah. First Chin Rifle, Second Chin Rifle kha a luan ciami kum hnih thum ah tam tuk ka chim cang. Inn singṭeh puai zong voi tam tuk ka chim cang. Palewa kong zong detail in tam tuk ka chim cang. Nain tu hi tlawmpal te vun chim ka duh. Zapi nih Nangayi kong kan chim ah khin au ve sawh tiah an ruah lai a si lo. Tuanbia ṭha te a ngeimi kan si. A fekfuan taktakmi tuanbia a kha in a ma in a kum he a ni he a thla he a ummi tuanbia a ngeimi kan si. Pinlung sa cheu hna cu zapi theih si a puan te. Kan pu Kio Mang te, Hlur Hmung te an va kal i min an thut i atu tiang a uak lonak kong zong hi voi tampi zapi chim kha si. Cucaah cun miphun lianngan kan si ko. Kawlrampi hmanh a khamh khomi Kawl level in um khomi kan si. Sihmanhsehlaw atu ahcun tuah ko. Hakha pa Mizo nu he um ahcun Mizo nu Mizo holh an holh hei ti bantuk mu. Kawl nu he um ahcun Lai holh thiam ti lo hei ti bantuk mu. Hi vialte hi zeitindah a si kun? Kha bantuk lungput kan neih cun kan ram le kan miphun cu kan dirpi kho lai ma? Kan thing kan ram kan saṭil kan arva Kan saram zeitindah kan dawt khawh lai? Kanmah hi pei a cheni ah bak in aa thlengmi kan si. Kanmah tu hi thlen loin mi a thleng khomi si ding ahcun zumhnak fek ngeimi kan si. Na zumhnak dirpi nangmah nih lam ṭha ti na sial cu nin zulh ko lai, zultu na ngei ko lai. Mi zulmi sinak in nangmah nih na cawhmi lam mi nih nin zulhmi kha pasal lungput si. Na zumhnak kha mi nih an zumh rih zong a poi lo. An phak lo caah a si na ruahnak. A phanmi nih cun nin zulh lai. Mah kha ka siaherhmi si mu. Ka ka lawm. Ka lungduh in ka vun chim kho lo vai ah keimah zong kha study kaa tuah lo. Ka vun i manh i ka lung vun chuakmi paoh kha ka vun chimmi si. Live ka thlah lo nak sau a ka ngaimi zong um lai ca khan mu. Mah vial seh. Ka lawm beautiful people. Kan nau pastor beautiful people nan si. Tuzan zong a ka zohmi nan cung ka lawm. Tu hrawng hi dothlennak kong hi tampi ka chim lo. Cun kei hi a hlei in ka chim lo. Tuanbia tu cu ka duh, ka ruat, rel zong ka rel, a kawl zong ka kawl. A ruang cu kan tuanbia kan theih hau, kan sining kan theih hau. Khoika in dah ka rat, zei miphun dah ka si, zeidah ka tuah, zeidah hlan lio ah cang. Atu ka chim lengmang Kawl tampi nih sui mima sui kan si timi khoika in dah a rat an i thei lo. Kawlram Japan te pawl a dawi ve tu Korkha in a Kawl pawl nih thei ti hna lo. A taktak ti cun Chin tat le Korkha tat te hna Kawlram chungah a biapi tukmi kan si ve. Cucaah cun tuanbia lawnglawng kha mi teinak si. Ngaingai kan chim cun tuanbia theih chih hau. Tuanbia theih lo ngah lo. Hakha Thantlang tiang Salem Vambai tiang hmanh a phanmi Gorkha tat te hna Kawlrampi ca a ṭhahnemmi Chindit tiang level a phanmi Gorkha tat te hna ahohmanh nih tu khoi tu lai ni dothlen en au khi million in follower le vai subscriber zong ne kala min thang an theih tuk hna lo Gorkha tat men mi cu cu ni cun zeitin dah na ngai kan chim khawh lai. Cucaah cun nangmah keimah cu Chinmi cu a ralṭhami miphun, Kawlrampi khamh khomi miphun, ahohmanh nih uk lomi pen lomi Kawlram miphun tampi kum za luklak Mirang nih a pen hna hnu lawnglawng Laimi cu Mirang nih a kan tuk khawhmi kan si. Cu dih hnu hmanh ah amah te penmi chiahmi kan si. Kawl le miphun hna hrawmhmi kan si. A dang te uknak chiahmi. Atu i Kawlram chung i thu data pawl Wukan Wa Naka Pa-u Palawng Danu pawl bantuk hin a thu data bak i ummi kan si. Kha vialte kha kan sinak, kan identity, na kokek na kotho na sining taktak si. Cucu na dirpi ngam hau, cucu na theih hau i Kawl miphun sin zongah bia le lam a phak tikah a caan chuah tikah a chim ngammi chim khomi na si ka. Ka ka si har si ka lawm kha maw. Thank you for watching. Ni tong ṭhan te hna lai. Zan hi lungchuak in kan kai phat te kha seh. Bye. Thank you for watching.